Hello, hello. Bonchauvin ni khua pha. Tuni khua hi August tarik 11 ahi ta in, Pathian lungsiat jal in program nei to thei zing in ka um in kei zong. Tuni khua hin Saheibung KBC number 7 haw camp program dingin kalsuan dingin ka kiguang kit ta'n. Tua hi in a kipat a ka kipat daw ding ahi tai. Ka in ua pat chi auto a hi Winger parking chan i hung thah diu. Ka pa in ka bag uaina koipi. Winger a chu Phaichan, Phai a kipat a Reverend Spring Vaiphei tawh ka kilhon diu ahi. Line a chi a boi umna chi hoi. Hoi. Ka bag ta. Ka hat maw tawh. Ka bag ki tawh. Ei lep tha zi. Tuhin Winger a ka to ta ve. Tuni hi mi giat bo ka to ding ahi. Go faster. Tuhin Imphal ka tung ta ve. Imphal a kilhon le traffic jam kipan pan zing ta na. Ka hi ti ve, ka hi ti ve. Ka kinaw tawh kitu hi ve. Ka kipâk um pa, tu i chan a, khawvel buaina le hahsatna mun chuam chuam ah um hen lang, Covid kiti hen lang, leiset thil in buaina tampi um zong leh, hiche hawl a zong Pakai, na lenggam a ding a program a kuandok thei a, chanu Mary zong a nau tawh Lamka pang a, Lamka tui ka zong buaina umlo a dam a Imphal na hung pui lhung thei a, tin leh a pa zong, hitichun buaina neu cha cha na um zong leh, tuni Saheibung Crusade hi 2021 program ahi ta. Hiche kikâl a dammaw veisi vangsiatna thei lah a zong tawh nangma'n ei na venbit ua, hiche program hi. Tauna lhamuan um tah tawh ka kilhadoh ta ve, he nu in tauna ei manpi uvin tua hi. Maw in a pat a kipatdoh diu hi tai. Handyman nu in van, tu'hin van ka hak uvin kipatdoh diu hi tai. Hello, hello, tu'hin Imphal ah Pu S Prem Vaipheite in a kipat a kipatdoh diu ahi ta'n tu'hin. Reverend Pu a zinu na, ama in tauna lhamuan um tah ei manpi uvin, kipak um ma ma zing in ama chung ah zong kipakthu ka hin sei in ahi. Tua hi chilai mun a kipat a hi ka kipatdoh diu ahi tai. The person you are calling is not on. Lampi ka hai hai zing u, speaker pa in a ga dawh dawh zing, kei la Meitei pau hi ka bu nehna di kham bo bo ka kihet. Saheibung vang khua chu ka tung ta ve. A khua chu nop dan chu fresh thet zing. Chi khu lamkai, pastor pa lamkaina, ei na welcome u pastor Haupu zong um tai chi khu. Pathian in a tang mong te. Ngailutna leh khawtuana ding, nungzing ka Pau thiang ta Pathian, la lungsiatna nei chan in, la lachate tawh hichi nang sung a na thu in a kilkhawmna ding a pha lo ka na gel ua, tuna zong na lachate chang zong nang in damna na pia. Houbung mithiangte haw tawh na tu thei ding a pha la hun mang thei ding a, pat pani ka dia ki na tu dia ka pa di ka kipak. Chi ahi tu chung ka kimanchahna ding, date 11 to 14 kikah a, tuni a kipan Sunday chan ding ahi. Chi speaker, main speaker chu Reverend S. Prem Vaiphei tawh, Reverend Haupu Haokip, Pastor KBC, Kangpokpi Camp Director chu leh hilai mun a Pastor pa ahi in, chulai hi ho in suk. Kitup chet zing e neu vang chun. A khawsung nop dan dan hi fresh thet zing, hui haw zong hui thing ahi in a nuam leh zing e. Chule in zong a inchiang thei leh zing uvin Saheibung haw hi pachat a um mawngmawng uve. A zaw zep chun, tu chung camp program a ka kimanchahna ding mun uh Saheibung vangkhua chu damsel in ka lhung tau in, speaker pa tawh kivailhun tauna haw, cha haw ka dawn chai uvin, tu'hin bu neh lang ka manaw ding uh ahi ta in, bu neh chai le kikut ding, ban leh kikhopna um pai pai ding ahi ta zia in, hichan hin ka vlog hin chai ing ka tin, ka kimanchahna haw chu a chuam a vlog chuam a ka hin siam kit ding ahi. Nei na vetpi zia in ka kipah e, na bawn chau in, bye bye.